Pedih yang kau tinggalkan kemudian terobati bagai panas api membara, terasa membakar dalam dada. Hancur luluh hati ini, hancur sudah jiwa ini karena dirimu. Kejam, kejam, kejam. Wow, luar biasa, satu vokal yang terbaik buat Anda. Udah ya, dua ya. 1001 janji. Oke, terima kasih Neng Rezi. Kembali kita pertanyakan. Buset, bahasa saya pertanyakan. Ya, kita tunggu hadirnya buat bunda-bunda yang punya lagu, yang punya simpenan-simpenan, curhatan-curhatan lagu, boleh di sini. Yang punya curhat-curhatan boleh di sini dibawakan. Tinggal request-request saja, nanti kita bawakan lagunya. Iya. Ayo, kira-kira yang punya lagu siapa? Saya mau ngayap dulu kali gak dapat gembolan. Iya, diucapkan selamat datang buat bunda-bunda yang berhadir. Ya, kami ucapkan terima kasih sudah memberikan kepada adik yang telah dihitan ya hari ini. Putus-putus. Ayo, rombongan dari yang Pujaga Prasmanan punya lagu. Punya lagu nggak? Iya. Nah, di sini Bunda. Ini ibu majelis. Ibu majelis ada yang mau nyanyi nggak di sini? Lagu apa namanya? Lagu gambus. Tuh, Teh Amel, yang mana Teh Amel? Nah, ini yang saya tunggu-tunggu. Ayo Teh Amel nyanyi. Nyanyi. Tenang aja, pokoknya hari ini kita duit nggak duit-duitan, tenang. Lah ini serombongan tanggung jawab semua ntar. Tuh, nanti Bapak Hajat mangkong nanti tanggung jawab. Ayo Teh Amel. Yang enak-enak punya. Yang enak. Banyak enak. Pak, apa Pak requestnya? Ntar Teh Amel nyanyi. Bapak yang request, ntar Teh Amel yang nyanyi. Iya, ini nanti naik semua serombongan, nah, udah nyiapin. Ya, oh, kagak, udah kuat itu. Itu pakai tiangnya pakai baja itu. Nggak bakalan merobot, tenang aja. Ayo, ayo nyanyi. Langsung. Ikan dalam gorengan. Lagu Kamelia aja, Kamelia. Ntar kayak gitu. Pak Ombing tanggung jawab ya. Ada Pak Ombing nggak boleh katanya. Ayah Bu RT Kunin no tanggung jawab. Udah dibawa aja. Dibawa aja. Kamelia, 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 kamelia. Hidupmu, hidupku, matimu juga kematianku. Mang MC aya ya gocap. Mana Mang MC? Oh, sungguh takkan ku biarkan yang berani menjamahmu. Kan ku pertaruhkan jiwa ragaku. Bukanlah orang lain bila menyentuh tubuhmu, karena engkaulah suka dukaku. Kamelia, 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 kamelia. Hidupmu, hidupku, matimu juga kematianku. Goyang teh Titis. Sawer sawer. Kula video pun bae. Oh, sungguh takkan ku biarkan yang berani menjamahmu. Kan ku pertaruhkan jiwa ragaku. Bukanlah orang lain yang menyentuhmu, karena engkaulah suka dukaku. Kamelia, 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 kamelia. Hidupmu, hidupku, matimu juga kematianku. Udah capek. Lagu banget. Sawer Teh Lilis. Teh Lilis sawer. Amu yang ayeuna. Ah, potongan. Masya Allah maaf. Baik. Oh, sendiri saja katanya Teh Maya. Bodoh tah. Aing mah tanggung jawab sia nong. Ka dieu nong. Bong. Salah sendiri. Ayo, lagunya apa lagi tadi? Sendiri saja. Hah? Sendiri saja. Apa? Iya, sendiri saja. Ayo, siapa yang nyanyi? Tah, Berdua. Maya. Ayo, ini saya kasih mic lagi, saya kasih mic bonus. Ya, tambah siap saya mic bonus. Ini berdua, udah dua. Nong, berdua nong. Guru nong. Bisa, ini bisa nyanyi. Oh, Teteh Mayang, ayo Teteh Mayang nyanyi. Teteh Mayang. Bong, manehna ge penyanyi, iya penyanyi. Ayo nong. Iya. Sendiri saja. Ayo Teh Mayang nyanyi. Ini. Dia yang rusak. Dia bisanya nyawer aja. Teh Amel yang nyanyi. Ya, oke. Saya tinggal nyenggen doang ini. Hey. Sayang sayang ya percuma bikin Asik. marah. Bikin lara hati. Awetnya aing. Ayo. Iya, ayo. Mas, ya, teh siapa Maya? Iya. Terima kasih. Masih spesial buat Teh Maya. Cukup ku punya rasa Hey. kesabaran mendampingi dirimu, walau dengan beban perasaan. Mungkin harus berpisah jalan yang utama. Aku pun tak masalah. Aku bahagia. Ada harus tersiksa. Biarlah ku sendiri saja. Sayang sayang ya percuma bikin lara hati. Dipaksa-paksa juga percuma kalau tak sehati. Buat apa bersama? Kalau tak bahagia, lebih baik sendiri sendiri, lebih baik sendiri. Sayang sayang ya percuma bikin lara hati. Enak banget pilih. Asik, jadul musik. Spesial Teh Maya masih keluarga besar baik saja. Ayo. Ini gue udah sore. Ini udah sore. Ya. Cukup ku punya rasa batas kesabaran mendampingi dirimu, walau dengan beban perasaan. Mungkin harus berpisah jalan yang utama. Aku pun tak masalah. Aku bahagia daripada harus tersiksa. Biarlah ku sendiri saja. Sendiri Udah ya, udah. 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 Ya. Makasih. Iya, terima kasih Teh Amel. Terima kasih Teh Iis. Ayo, yang mau nyanyi siapa lagi? Ya, serombongan. Ayo, yang mana lagi yang mau nyanyi? Ini Bu. Ayo nyanyi gambus Bu, bisa? Lagu gambus. Oh, nggak bisa nyanyi lah. Biasanya kalau hadro nyanyi. Nah, iya ini baru bener. Ayo, Ibu Ustazah. Iya, ayo Bu. Ah? Ayo Bu, nyanyi. Lagu qasidah. Lagu apa namanya? Gambus. Nah, iya. Nggak ada lagu gambus, lagu lele, sepat. Iya, ah. Nah, Ibu, ayo Bu. Siapa? Ibu. Ini, ibu yang ini. Malu dia, kagak mau. Capek, emang capek dari mana? Emang jalan kaki tadi. Oh, kondang muter-muter. Iya, jadi nggak ada yang mau nyanyi lagi ini. Hah? Ntar aja. Ntar aja katanya nungguin. Ibu ini aja nih, Ibu. Ibu bisa nyanyi. Kagak dia. Joget bisa. Ya udah saya kasih aja lagunya. Lagunya apa kira-kira yang enak? Nanti dinyanyiin, ayo. Ayo, Bu, lagunya apa? Nanti dinyanyikan. Nanti artis yang nyanyi. Waduh, ini baru gurih nih. Juragan Empang spesial. Nanti dijorokin empang. Ya, lagunya Juragan Empang. Iya, kita kasih yuk. Miss Iloy, tunjukkan pesonamu. Hey! Udah bener di depan malah mundur lagi. Belum nyalain. Apa sih itu dia? Apa sih itu dia? Ada terus di mana ya itu ada berasa. Ya, sebelum ngucapin bismillahirrahmanirrahim warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini itu dia siapa sih? Ya Allah. MC itu anaknya ya? Nah, mana? Saudara kan jadi Saudara sama Pak RT nah dia. Itu rombongan mama-mama Betabo kali ya? Iya, itu serombongan majelis taklim. Iya benar, masya Allah, botoh-botoh banget. Lagunya Juragan Empang. Lihat apa nah, mukanya bunder-bunder banget kayak rebana. Nanti ada Pak Guru Nanang mau nyanyi. Pak Guru Nanang nanti nyanyi. Ayo apa nyanyi ah? Ayo, Nyanyi ayo Bu lagi. sini, joget. Iya nanti. Syukurin, diomelin dia. Iya. Iya, lagunya jerak. Mama mau disamperin apa mau nyamperin? Iya. Ah? Mau goyang apa mau digoyangin? Iya, salam. Itu tawaran yang menarik gitu. Pengen banget goyang. Udah lupa kali dia mah. Aman, aman, tenang, tenang. Ayo, berang-berang makan coklat, yuk. Berangkat. Berang-berang makan coklat, yuk, berangkat. Hey. Ayo Mama. Barang berjadul musik. Mama ayo Ma. Panitia. Asik. Kita goyang. Buat majelis taklim mana ini? Ah, nggak kedengeran lagi. Semua dendam seempang. Buat yang punya rombongan, asik majelis taklim. Disayang sih, paling disayang. Lah, mau pada kemana? Bapak, bapak. Dikatang tunang dengan sampean, Jawaban tunang sampai lupukan. Yang orang tunang sehingga sedia. Perkataan baik gaya pasti diterima. Rasa senang ora dijaga, mulai dengan macam sampean. Orang yang mau perhitungan abang, ngapain sih wajan dandang seempang. Kembali masih ya. Wah, lagi pada seleti. Ya, masih spesial buat rombongan yang punya seragam hijau-hijau. Keren, keren, keren. Buta warna lu ya. Dekatkan tunang dengan sampean, Dapat tunang sampai berkesan. Orang tunang tanda sedia. Pertahanan baik Wah, kita gimana dijawabin? Joget dulu sini, joget dulu. Mampir. Mampir. Dibilang lamaran sampean pasti diterima. Rasa senang sing ora dijaga, mulai demenan macam sampean. Orang mau perhitungan abang, diucapin terima kasih sayang. Gua rasa memang salah lagu dah. Iya. Dadah mau kemana? Kondangan lagi. Ya. Sombong. Pak, nyanyi dulu Pak. Nyanyi dulu, nanti pulangnya. Ayo sini. Nyanyi sendiri apa mau duet? Ayo. Ayo Pak Guru. Ini Pak Guru. Ya. Pak Guru yang atas apa nama? Yang mana? Rika. Nah, Pak Guru Bapak, nyanyi dulu. pasti jangan ditinggal. Iya. Sok anak lupa, Pak. Ntar ibunya yang tukang ngaur-ngaur. Iya. Iya. Salaman Pak dulu Guru, kita bareng lagunya selesai. apa? Pak Guru. Ini temennya. Nah. Mau lagu sendiri apa mau duet? Ini ya. Mau sendiri apa mau duet? Iya, apa lagunya Pak Guru? Wes. Nah iya gitu, orang kondangan kita nyobain mic dulu ntar baru pulang ya. Pak Mali ada dangdut nggak nyawer Pak Mali ntar kan buyutan tangan ini. Iya. Masih jadul musik ya. Sama pemain atau jadul-jadul mukanya. Ayo panas banget Pak Guru. Buat keluarga. Kasih tepuk. Dong. Bunga di taman rasa banyak anak perawan, rumah bunga yang cantik. Banyak yang semangka di bawah jalan sampah, banyak anak jejaka, cuma abang yang tampan. Bocah asik. Buat buburu-buburu semuanya. Berjuta bintang di langit, satu yang berdaya. Berjuta wanita cantik, cuma dia ku cinta. Pandai abang berani, hatiku rasa malu. Rumah anaknya tinggi, terbuat dari bambu, cuma adikku pilih dan yang selalu ku rindu. Gunung puncaknya tinggi, tertutup oleh salju. Memang abang ku pilih dan yang selalu ku rindu. Raja Yesus. Berjuta bintang di langit, satu yang percaya. Berjuta wanita cantik, cuma dia ku cinta. Pandai abang merayu, hatiku rasa malu. Rumah atapnya tinggi, terbuat dari bambu, cuma adikku pilih dan yang selalu ku rindu. Gunung puncaknya tinggi, tertutup oleh salju. Memang abang ku pilih dan yang selalu ku rindu. Masya Allah, suaranya mirip asli Bang Haji. Halo, cek, cek. Sudah ya? Ah, lempengin Sudah biar ya? Dua, lempengin biar. Iya. Apalagi biar ya? Lempengnya cepet. RT jadul mendangdutnya murah. Satu lagu 40.000. Apalagi lagunya? Asik. Apa? Lihat lagi. Ya, Bang Haji lagi. Cuma kamu dah. Iya, ini Bu Guru nggak ada yang menyanyi. Ini yang ini nih pada nih, ini kalau pada mau nyanyi apa itu dia? Oh, yang lagi pada duduk. Cuma kamu. A ya? Oh, ini A. Iya kan duet. Di asli aja. Saya kalau lupa bilangin. Ah, ori aja, ori. Iya, ditunggu selamat datang buat tamu undangan ya. Ditunggu yang mau gabung seru-seruan bareng kita. Sini. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Cuma kamu cintaku di dunia ini. Kamu sunyi ku rasa dunia ini tanpa kamu, hampa ku rasa dunia ini. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Cuma kamu cintaku di dunia ini. Tiada kalimat dapat ku ungkapkan betapa sayangku kepada dirimu. Tiada ibarat sebagai umpama, begitu cinta kepada dirimu. Itu dapat ku rasa dari pandang matamu. Itu dapat ku rasa dari belai tanganmu. Oh, cuma kamu sayangku di dunia ini. Cuma kamu cintaku di dunia ini. Ini Tanpa kamu sunyi ku rasa dunia ini. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Cuma kamu cintaku di dunia ini. Bang lewat ya. Tiada kalimat dapat ku ungkapkan betapa cinta kepada dirimu. Tiada umpan sebagai umpama, betapa sayangku kepada dirimu. Itu dapat ku rasa dari pandang matamu. Itu dapat ku rasa dari Dunia ini cuma kamu sayangku di dunia ini. Cuma kamu cintaku di dunia ini. Oh, Masya Terima Allah. kasih. Suaranya mantep banget, mantep gulitep. Terima kasih. Makasih, Pak Guru, ya. Ya, terima kasih, Pak Guru. Masya Allah. Bu Guru, makasih, Bu Guru. Ah, Hati-hati di jalan kalau mau pulang. Cengkokannya sampai gurih banget, sampai angguk-anggukan bae saya itu di Saya depan. sampai ayug-ayugan. Angguk-anggukan. Nah, ngantuk. Saking gurihnya. Iya. Kamu udah dua? Udah duduk? Buset, sombong amat. Thank you, Pak Guru Nanang beserta Ibu, hati-hati di jalan ya. Ah. Nanti malam balik lagi. Kita tunggu di sini ya. Oke, lanjut request selanjutnya ada domba kuring yang punya konter. Ibu Ririn, eh, Ibu Rini. Ibu siapa sih tadi namanya? Ibu Ririn. Ririn Santika. Kok Ririn Santika sih? Ya, tuh udah nyiapin pengantinnya, udah nyiapin noh. Pengantin sunat udah nyiapin. Nah, tuh, Mit Airin. Oh, Airin. Oh, itu bocah yang nama Airin. Oh, kirain ibu. Ya ilah. Ayo, Neng Ayu. Kita kasih domba kuring yuk buat pengantin sunat di sana. Hey. Biasanya nyari yang gede dia. Ya pada. Nggak percaya. Iya, sih kembali selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Siapa yang punya lagu ini? Hah? Kirain Asar. Saya mau duduk lagi. Ayo, spesial. Ayo, Selemongan Batik lagi pada nganggur ini kalau aura-aura, Pak. Oh, no, pengantin no. Pengantin saya liatin udah nyiapin 3 ikat. Ah, Kangkung kali ya. Genjer. Ayo, ayo tong sini tong. Ah, bisa nyawer orang bisa? Bisa. Oh. Biasanya kan nedeng sama emak ya. Bisa emang nyawer mah. Ntar tambahin, minta tambahin lagi. Minta tambahin lagi ya. Nanti ditambahin. Hey! Yaelah. Turun kali ya, turun ya. Kamu mau turun mau di atas? Ayo turun. Jadi mau di bawah apa mau di atas ya? Di bawah. Di bawah dia. Ayo. Hey! Ayo sini. Sini ya. Namanya siapa? Hah? Fadlan. Yang ini? Airin. Ini kan yang orang yang joget, Teteh. Joget, joget dulu. Domba dua, domba bikang dua, air nagasnya. Ayo Pak, di Pengantin sunat. Balat-balat di desa. Yeay. Ulah nanya ke jaluna, bisi jadi masalah, bisi jadi fitnah. Ulah bercampur sebab Bos konter. Asik. Minta lagi no. Iya. Bos konser yang mana itu? Nah, mau dari tadi. Nah, sini buruan aja. Mana jauh. Ayo. Sekarang bapaknya. Asik. Ayo ah, yang punya konser, Bos konser. Yang punya batik. Pasukan batik. Lu joget dulu, lu joget dari modalin. Bos konser. Lagi lah. Panjang apanya? Biar domba dua, domba bikang dua. Ayeuna geus ngalobaan. Mana lagi ini ya? Di desa anu di lembur. Ulah heran, ulah nanya, minta lagi. Mana ayahnya? Jadi masalah. Ayahnya udah aja. Isi jadi fitnah. Ulah tercampur sebab domba-domba kuning. Goyang dulu, goyang, goyang. Domba-domba kuning di kuring, di pasian kuring, anak kuring, domba-domba kuring di kuring, di pasian kuring, anak lagi anak kuring. Saha jalona, mana jalona? Udah. Saha jalona, jalona mah domba anu asa jauh. Gimana? Apalagi nih lagunya? Oh, domba kuring. Apa apa? Nah, ini bos. Ya, lewat doang. Oh, menukarin. Nah, oh, menukarin dulu dia. Iya. Ya. Apa lagunya? Mau duet. Kamelia, Mau oh nyanyi. Kamu mau nyanyi? Ayo, ayo nyanyi. Berdua nih nanti bantuin. Ayo. Nanti saya bantuin doa, ayo. Emang mujarab doanya? Lah, dia kan minta bantuan. Sumpah, Ntar saya sumpah. bantu. Eh, buset, jangan. Sumpahin aja. Ntar jadi batu. Iya, masih spesial bersama Jadul Musik Entertainment. Apa lagunya Kamelia? Ya, Kamelia. Iya. Sini Ayo. aja ya. Bang, di atas panas. Oh, Marcel, Kamelia. Iya, Marcel namanya. Tuh, itu masih di. Ayo, Kamelia, ayo. Habis Kamelia nanti serombongan bunda yang di sini yang punya lagu. Ya. Ah? Kagak punya. Punya. Ayo sayang. Sini aja dulu. Ayo. Ayo sinian lah. Mau nyanyi ya? Kamelia, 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 Kamelia. Hidupku, hidupku, matiku juga kematianmu. Kamelia. Eh, bos, bos udah ngeluarin, bos. Kamelia, Kamelia. Hidupku, hidupku, matiku juga kematianmu. Ayo apa? Lagi pada nganggur ya. Iya, jangan dijatuhin sampai mood. Nyanyi. Adalah orang lain bila ingin karena kau jiwa dan ragaku Kamelia, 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 Kamelia. Hidupku, hidupku, matiku juga kematianku. Masih jadi. Udah enakan gue ini. Oh, sungguh takkan ku biarkan orang lain menjamah dan ku pertaruhkan jiwa ragaku. Udah, nggak kita tambahin lagi. Terima kasih. Amelia, Iya, terima kasih keluarga besar Seribu Hajat kembali. Yeay, Kamelia. Iya, thank you, terima kasih buat pengantin sunat sama Neng Airin tadi ya, sama bapaknya juga. Tadi yang terakhir tadi siapa namanya? Yang bapak tadi siapa namanya? Mbak Sopi. Iya, langsung hilang. Oh, itu di sini dia. Iya. Dia yang di deretan sini ada yang mau nyanyi? Mau nyanyi nggak? Iya, Ibu. Hah? Bibi. Tuh kan Bibi katanya. Ya nggak apa-apa, lagu apa aja udah. Balonku jadi. Kagak. Dinyanyi kalau begitu dinyanyiin aja lagunya apa? Iya, nanti dinyanyiin. Berita kehilangan satu dus aqua, mohon kalau ketemu diantarkan di panggung. Terima kasih. Yang mana? Ini dia. Ya, dia tadi udah di sono udah. Ayo. Nggak punya lagu? Ya, saya pindah ke sebelah sini ah. Kali sebelah sini punya lagu. Ayo, Bu. Nyanyi, Bu, nyanyi. Ada mau bisa nyanyi nggak? Nggak bisa nyanyi. Wah, kagak pada kagak bisa nyanyi. Nah, yang sebelah sini bisa nyanyi. Oh, lagi makan. Iya, nggak apa-apa. Lagu Magadir juga nggak apa-apa. Aman. Magadir aman kan? Iya, makan dulu. Habis makan baru. Magadir katanya tuh, udah dipesenin. Artis Magadir. Baik ya, masih beberapa menit ke depan kita masih menghibur ya. Ya, masih lama. Agak ono dia yang nyanyi ntar tapi. Ya. Jadul Musik kembali hadir buat Anda, selalu setia menemani kebersamaan Anda. Yuk Nang Rezi, kita kembali menghibur bersama artis-artis ternama ya buat menghibur Anda. Kembali masih bareng Jadul. Iya. Lah, mau kemana itu? Udah mau pulang baik. Ah. Masya Allah. Belum juga naik, udah mau pulang. Iya. Nah, itu dia mau kemana? Pulang juga. Panas. Ini, Panasan, Bang. Ini dia ngumpet-ngumpet kan masih kena-kena juga. Udah bentar ngumpet. Ini. MC. Udah ngusirin Melody masih kena juga. MC. Ah. Saya tanyain ibu itu. Yang mana? Yang ini. Tadi udah saya tanyain. Ah, kali be, mas saya mau. Oh iya benar. Iya. Ayo Mang, lagunya apa Mang? Gero-geroannya beda kalau artis yang geroin. Iya. Mau nyanyi apa? Ini Ayo apa? Jangan diem-diem bae, mau ditonton udah kayak wayang. Ya ilah. Ayo apa? Lagunya apa? Ya, kudu turun saya nih romannya nih. Nah, begitu. Ayo apa Mah? Ayo Mah, jangan malu-malu Mah. Turun udah nih saya ilok ora minta lagu mah kebangetan. Ayo lagu apa? Mama siapa? Mama Sean, ayo. Mau nyanyi juga boleh. Enggak lah. Cari ribut. Ayo Mah, lagunya apa Mah? Yang penting happy. Judul lagu apa? Apa itu? Hah? Kalau mamah-mamah mah biasanya itu apa? Duda Araban, gara-gara sebotol ya. Yang penting happy gitu. Oh, udah pasti, udah tenang. Tenang, udah banyak gitu merahannya. Dolarannya banyak. Udah ayo apa tadi? Duda Araban aja. Ya. Bagaimana? Ayo, yang mau nyanyi yang mana? Yang ini, oh ibu, ayo bu. Ayo bu, tenang Enggak, bu. katanya mau request aja, nggak mau Iya. nyanyi, mau nyawer aja. Oh request aja. Pokoknya hari ini kita nggak pakai duit-duitan, tenang bu. Enggak laku duit-duitan mah. Duit pakainya duit beneran. Apa Duda Araban jadinya? Mas Sean? Hah? Nama Mama Dika. Mama Sean. Ini Mama Sean, Mama Dika. Ini Mama siapa? Iya. Oh ini Mama Raya. Mama Raya. Oh, iya kebalik. Ayo, Mama Ayo ada Raya, Duda Araban. Mama Raya, Mama Sean, sama Mama Dika. 10.000, 10.000 jadi gocap, ayo. Gimana sih? Emang berapa orang dia? At MC. Yeay. Hitungannya ya. Wasik. Iya, namanya juga usaha. Asik. Duda Araban spesial buat Mama Raya. Ayo goyang, ah. Mama Sean dan Mama Dika. Asik. Asik. Mama Sean, Mama Dika, Mama Raya. Cukup sepisan go pengalaman, sun duwe demenan Duda Araban. Asik ngomongnya temenan janji kawinan, nyatanya sampean cuma bohong. Nggak pada goyang. Ntar dulu, belum panas ya. Asik. Kita goyang di sini aja. Ayo nyanyi. Nggak mau. Asik. Nyanyi, Bang. Tuh, biasa karaokean. Udah, ayo jangan malu-malu. Lagi rabi durung teka, dari arep pilih kula. sama yang udah cantik-cantik. Biarin biar cepet. Lagi rapi duduk teka asik dari anu pilih dua. Tapi barang wis teka walau sudi tinggal luna. Lagi rapi duduk teka dari anu pilih dua. Tapi barang wis teka malah sudi tinggal luna. Sampai bawah lagi. Asik. Ngomongnya temenan janji kawin nyatanya sampean cuma bohong. Asik. Aktif. Hey. Asik. Lagi nih doyan joget. Iya, tadi mah malu-malu ya, Ma. Udah dimula-mulain. Ayo goyang lagi. Lagi rapi duduk teka dari arep pilih dua. Tapi teka malah sudi tinggal lunga. Apa sayang? Lagi rapi duduk teka dari arep pilih dua. Belum habis. Ayo joget lagi. Habis sudah. Oh ini yang habis ya. Sunat kembali karo rapi. Iya. Yeay. Gak pada doyan joget juga ternyata ya. Iya. Malu-malu tadi mah ya. Emang kudu dimulain ya bener ya. Ya. Lagunya Duda, Iya. Duda Araban. Hah? Masih lanjut. Satu lagi. Iya. Nih serombongan. Ayo Mama. Ah, serombongan dari Magadir. Magadir. Ayo Ma lagu apa Ma? Ya mah yang enak-enak. Nggak punya lagu. Oh nggak punya lagu sih. Diem bae ya, ini jadi patung kemarin. Iya, ayo yang enak lagunya. Tadi katanya Magadir lagunya. Iya. Emang C. Emang ada kondangan satu lagi? Ada. Ya, gila. Iya bener. Iya, malah curhat ya. Ya, iya ya. Aduh, Mahajat lagunya apa Mahajat? Malah Ya curhat. bingung dah Mahajat dah. Iya belum, ntar malam biasanya Mahajat mah nih panas. Ya, Iya. tadi ada bos konter yang udah nukerin. Bos konter. Bos konter Makasih lagunya ya. apa? Mana sih orangnya? Ngumpet dia di belakang ya. Ayo bos konter. Ayo. Lagunya apa emang? Ayo lagunya satu lagu lagi ya sebelum kita break. Wah, kolokan banget pengen dijemput. Iya, kolokan katanya pengen segala Lah pengen dijemput. iya. Bos Lagu konter. apa? Bos konter Ya. lagunya apa? Tadi udah nukerin ketiga ikat. Ayo. Jeger. Waduh. Lah, orang katanya pengen dijemput. Oh, sana aja ya udah ya. Malu dia disamperin. Iya. Ya, jeger, jeger. Jeger. Jeger apa sih gimana? Ya itu dah Jeger. pokoknya. Jeger, jeger ayam. Oh, jengger. Bos konter spesial lagunya Jeger. Asik. Kan main bos konter. Bos konter lagunya lagu masa kini. Oke. Bos konter. Goyang bos konter. Dandane kayak artis, gayane kayak artis, seluruh gadis sing manis kayak selebriti. Bos konter. Pakai mobil sedan kayak artis gedean, kupingnya tindik. Dan keter, aduh gede pisan, pantes si jeger dadi julukan. Sebab wong wadon beli kuat nyawang sampean, pantes si jeger dadi julukan. Bos konter. Dan neka kayane kayak artis, seluruh gadis sing manis kayak selebritis. Bos konter. Asik. Wajah ganteng lan gaul pisan. Cabut lagi bos konter. Terima kasih. Badan kekar, aduh gede pisan, pantes si jeger dadi julukan. Sebab wong ganteng kuat nyawang sampean, pantes si jeger dadi julukan. Dandane kayak artis, kayane artis, seluruh gadis sing manis kayak selebritis. Sudah berlalu, semoga terhibur selalu kembali. Oke, thank you, Neng Rezi. Thank you. Lagi. Oke. Ayo, tuh kan dimodalin lagi. Oh, saya niat bae ya. Ya, apa lagunya, Bo? Tung keripit. Tung keripit, ah itu tulang bawang. Itu lagunya. Enak juga. Agak bukan? Iya. Oke, yuk. Kita kasih satu lagu lagi buat kita sebelum break asar ya. Siap, ayo. Ya, Yesterday. Pimpinan itu salah. Iya, sambil nunggu tamu undangan ini dikit lagi mau beduk ajan asar. Habis lagunya ya? Ya udah diem-diem aja, panas di sini. Iya ntar. Minta dipencet dia. Oke. Pencet yang kencang pencetnya. Kita kasih dulu terbang di jaga ya sih. Asik. Sayang maitanya, jangan bisa. Benar kasih abang masih sendiri. Bang, saya bersedia menerima cinta, asalkan si abang tak mendua hati. Oh. Ada di pinggir. Iya, masih. Ku tak mau sakit lagi, hai sakit lagi. Ingin punya pacar sendiri. Hari-hari ada cinta. Istilah makan seorang sedikit, seorang sedikit. Asik sama pacar sendiri. Bebas berbagi-bagi suka cinta. Buat apa punya kekasih, tapi makan hati. Buatan ampun orang punya. Jangan jangan dusta. Benar kasih abang masih sendiri. Oh. Kayak lagi ya. Kayak lagi beda lagi. Ku tak mau sakit lagi, hai sakit lagi. Ingin punya lagi sendiri, bebas terbagi-bagi segala cinta. Istilah makan seorang sedikit, seorang sedikit, asik sama lagi sendiri. Ingin hari-hari ada cinta. Buat apa punya dikasih, tapi makin hati. Biarpun gagah orang punya, kurang asik. Bang, saya jangan jangan dusta. Benar kasih abang masih sendiri. Kembali masih ya, sekarang Shadow masih. Buat panitia semuanya ya. Kita mau sakit lagi, hai sakit lagi. Ingin punya hati sendiri, bebas berbagi-bagi segala cinta. Jadi istilah makan seorang sedikit, seorang sedikit, asik sama lagi sendiri. Ingin hari-hari ada cinta. Buat apa punya dikasih, tapi makan hati. Biarpun gagah orang punya, kurang asik. Bang, saya jangan jangan dusta. Benar kasih abang masih sendiri. Iya, satu teman awas, mudah-mudahan tadi belajar bareng Reja dan musik, kita tunggu lagi nanti ya. Yes. Baik, dengan berakhirnya lagu Serang Sedikit yang dibawakan oleh Umi LP. Terima kasih. Tentunya kita break terlebih dahulu karena sebentar lagi buat masuk ke ibadah asar ya. Nah, karena sudah jam 3 lebih, kita ibadah asar dulu. Nanti setelah asar kita lanjut lagi. Jangan kemana-mana, tetap di channel bersama Jadul Musik Entertainment buat Anda. Nanti kita hadir lagi buat Anda, kita pamit sejenak. Kita nanti menghibur lagi ya buat Bapak Ibu semua dan juga keluarga besar Sohibul Hajat di sana. Dan saya akhiri dengan ucapan terima kasih.